Чэ, Өлөксөй Өлөксөйөбүс, дорообо. Дорообо. Аа, бу да биһиги хака дьоно бары билэбит. Дьэ, этинни ый тахсан турар, бүгүн ортото буолан эрэр. Ото этинни ый диэн хака өйдөбүлүгэр дьэ байанайбыт ыйа диэн буолар. Онон ити биһиги былырыыҥҥыттан бу байанай ыйыгар этинньигэ эмиэ Байанай ыйынан диэн аар тайҕаҕа чугас дьоммутун устуталаабыппыт былырыын алта хас киһини устубуппут. Онон дьэ быйыл бу эмиэ эйиэхэ кэлэн олоробут. Бу бүгүҥҥү темабыт ол ааспыт күннэрдээҕи тематтан олох атын. Эн бэйэҥ Оттон айылҕаҕа чугас киһигин олох бу уруһуйдуургунан даҕаны ити айылҕаны уруһуйдуургунан итиэннэ оттон ол учуутал буолаҥҥын улахан да булка сылдьыбатаргын кыра булка айылҕаны сөбүлээн аас күһүн куска, куобахха, балыкка сылдьар киһигин. Мин ону билэбин. Ол иһин ону дьэ дьоҥҥор-сэргэҕэр эмиэ ити булт түгэннэрэ диэн сүрдээх кэрэхсэбиллээх буолаллар. Онон дьэ Байанай ыйыгар дьоҥҥор-сэргэҕэр Бу итиирдиккэ аар тайҕа сылдьыбыт түгэннэргиттэн, күөлгэ, эбэҕэ сылдьыбыт түгэннэргиттэн, бултаабыт түгэннэргиттэн ити кэрэхсэнэр кэпсээннэри кэпсииргэр көрдөһөбүт. То бу бу кэпсээннэр развлекательнай диэн курдук дьоҥҥо эрдэҕиттэн бул туһунан биһиги Байанай да диэн сурунааллаахпыт, Саха сирэ уонна этибит оттон билигин уурайан турар да буоллар уонна Аар тайҕаҥын диэн араас бэчээттэр, хаһыаттар эҥин элбэхтэр. Ол мээнэҕэ буолбат. Онон биһиги эмиэ бу хоҕурдук итинтик Байанай ыйыгар анаан устуубутун аҕалыппытыгар уонна эйигиттэн дьэ кэпсээн киирэн бараргар көрдөһөбүт. Сөп дьэ, бастатан туран Бары булчуттары, айылҕаҕа сыһыаннаах дьоннору Байанай ыйынан эҕэрдэлиибин тус бэйэм ааппыттан. Дьэ, кыра мин төрүттэрбиттэн хаалаатахха буоллаҕа маннык. Аҕабыт Кырыкый, ааттаах булчут киһи. Кырыкый бултаах ириэн аатырбыт сири Аатырбыт булчут бу Бүлүү, Үөһээ Бүлүү оройуонугар Хаан оройуон уонна ийэбит өттүттэн Маҥааска эһэбит оҕонньор Саабынап Кынаачай Саабыс диэн Хаачы оҕонньор диэн баара ол туох да эмэ ааттаах чугас дьиэ таһынааҕы булка балыкка туох да тэҥнээх уоппутчут оҕонньор этэ. Онон чэһин биһи үс бырааттыылар Икки өттүттэн ийэбит да, аҕабыт да өттүттэн булка сыһыаннаахпыт дии саныыбын. Улахан убайым Игнат Алексеевич, орто убайым Ньукулай Алексеевич уонна мин кыра эрдэхпититтэн айылҕаҕа сылдьан, дьону-сэргэни кытта бодоруһан, алтыһан, батыһан айылҕаҕа чугаспыт. Таастааһыматтан туохтаан эттэххэ, улахан убайбыт Игнат Алексеевич сүрдээх сааһыт эптэ кини. Кыра эрдэҕиттэн сүрдээҕин бултуур таайдарын батыһа сылдьан иҥин сүрдээҕин бултуур этэ. Таайа Дмитрий Игнатьевич Саабынап диэн эмиэ учуутал киһи сылдьаннар күһүн алтыс, сэттис кылааска сылдьаннар куска тиргэлииллэр этэ, ытынан бултууллар этэ оҕурдук. Уонна тоҕо убайым Игнат Алексеевич сэттис кылааһы бүтэрэн баран Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ киирбит киирбиттэр. Ол барыан хассын барыан иннинэ күн таайын, таайын хаатын ылан икки ботуруоннааҕы дуу, онон баран кустаан кэлэн икки көҕөнү биирдэ ытан сүүрэн көтөн иһэрэ харахпар билиҥҥээҥҥэ дылы баар. Оннук ба? Аа, оҕордук хатта ол үөрэн көтөн бу Ол аата дойдутун иһирэ улаата иһиргэ барар оҕону маанылыыр эбит. Оннук буолуо ол хат Онтон кини университекка үөрэммитэ, дойдутугар кэлэ баран куруук сааланан. бултуур, алтыыр этибит. Онтон орто убайым Николай Алексеевич диэн баар. Кини этэ. Кини 19 сыллаахха бу орто дойдуттан барбыта, аҕа сааһын туолан баран. Инньэ гынан дьэ оттон убайбын Николай Алексеевич барыбытыттан ордук булчут курдук саныыбын. Кини буола оскуолаҕа Бүлүү педучилищетын бүтэрэн баран Кыргыйга уон пед Бүлүү училищетыгар дуу 12 сыл учууталлаабыта. Онтон арааһа оскуолаттан тыраамбаланан ыалдьар иһин буолан да туохтаан уурайан Кыргыйга кадровай булчут буолбута. Бостуу иһин. Онон айылҕаҕа ордук чугаспыт кини кыһыннары-сайыннары айылҕа киһитэ. Ол кини Ааттаах балыксыт, ону ааһан кэлин муҥхаһыт буолбута төрүкү уонна Кырыкыйга балыктаан элбэх элбэхтик бултаан-алтаан аһаппыт сураҕа иһиллээччи. Уонна куска иһинтэн хаас күһүн куруук бултуур эбит этэ уонна улахан булка кытта сылдьыһар эбит этэ. Миэхэ бу Боотулууга кэлбитим кэннэ биирдэ тайах миэстэтэ биэрэн турардаах. Ону дьэ улахан байанайдаах булчуппут кини дии саныыбын. Уонна ол кадровай булчутунан сылдьан аҕатын суолун батан буолуо улууска арааһа бастаабыта, бастакы булчут аатын ылбыта. Онтугата туохтаммаха хаалбыт били Бигэргэмэхэ хаалбыт хайаардахты быһыылаах диэн кэпсии буолара. Һээптэ мин буоллаҕына туох бастаан хааланыыбын өһүдаан ханыыбын. Буот киһи бары ханыыр. Олох умнубат итини. Төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьар быһыылаатым. Ону таайбыт саатын дьиэ Ровно ча алтынньы ыйбыта дуу, балаҕан ыйын этэ бүтүүтэ буолуо. Туллуктар кэлбит кэмнэрэ этэ. Мин буоллаата ону көрөн бараммыт дьаһалына хайдах тулуйбатым быһыылаах, ол таайым хаатын ньылбытытан ылан быычыкаан киһи буоллаҕым дии. Бааһынаҕа туллуктар түһэллэр. Онно бааһына баар. Дьэ онно мин сүүрэн кэллэҕим дии үөмэн бааһына туллугуҥ ырааппат буолуо оттон ханта куотуо онно түһэр манна түһэр. Ону дьэ мин саабын дьэ сордоон муҥнаан икки уостаах аанынан дьэ туллуктан хойуулар буола дьэ ытан пиркыннардым уонна тиэрэ кэлэн олоро түстүм быһыылаах. Оттон тураммын дьэ баран дьэ көрдүм Ада, сэттэ туллу хаалбыт. Көр. Оо, дьүүрүү дьэ миэхэ буоллаҕа дии. Оннук. Бултаабыт киһи. Ону туран мин ону хомуйаат да дьиэбэр барбатым бу. Хоманы чугас ыаллар олороллор. Онно та хаммы кэпсээтим дьэ. Бу бургу. Биирдэ тамы сэттэ туллу өлөрдүм дьэ. Дьэ бу үөрүү буотта. Оттон дьэ дьиэбэр барбыппын өйдүүбүн. Ордук. Ити бастакы хаанан ытыым. Онтон туран дьэ Куска ол Бэттэмээ Билии диэн фермаҕа ойуурга маар баар буолааччы. Ону күһүн куруоннук кустар баар буолааччы. Күһүн дьэ эмиэ хаабын соһон сыһан тиийдим бааллар аһыы сылдьаллар быһыылаах. Чөҥөтөккө өйөөн тураммын ытаммын дьэ икки да биир да чөкөөкүнү өлөрдүм. Оттукпут ол куска бастакы хааланыым эмиэ. Ити итинни моментнары хаалбыта. Уонна оттон дьэ күһүн бу ровно өктөөп бүтэһиин иһин диэки бүтэ ыйга таайым чаахаан дьонум чаахааннарын ыламмын уйга чугас кырынааска иитэ боруобалана таҕыстым дьэ. Кырынаас суола баар, биир тиит охтоһо эрэ көҥдөйдөөх төрдө. Аны мэҥиэм диэн этэ ол дьоннорум арааһа куобах атаҕын иһин кэҥэрдилииллэр быһыылаах этэ. Онно истэн кэпсиир. Ону биир куобах атаҕын кэҥэрдилээтим да ону дьон уктум уонна иитэ аастым. Хата оттукпар Уһатыам да нөҥө тиийбитим да биир кырнаата иҥнибит үөрүү-көтүү бөҕөтө. Ити букка уһуллан барбытым. Ити дьонтон оскуолаҕа кэлэ бара сылдьан кыһын. Убайдарым туһахтыыллар, олору көрөммүн үөрэнэн эмиэ чоо бу бар буолуохха сыыһым булан туһа иитэн арай биирдэ дьиэм таһыгар сыыттан түһүүгэ куоба ороҕо баар буолбута хаста да сырыттаҕа Онно дьэ биир талаан нэһиилэ пересильнай быһаанан тутуунан киччэйиммин чэҥкээйи оҕото оҥорон бараммын онно иитэ аастым. Хата да, ону буоллаҕына онно олорор биир оҕонньор Еремеев Баһылай диэн оҕонньор булбут уонна ол буочарбын диэн көрдөҕө дии быһаанан ньулуктаан дэлби ону ыйа ааспыт, ону кэпсээтэ. Оо, дьэ мин онно кэлэ оскуолата кэлэбин онно ыстанар буоллаҕым. Оттон бу куоҕам били аллара түһэн тэкээтэ соспут, онтон өрө таххан тиийэн иҥнэ аалбыт маска. Ону ылан үөрэнэ. Дьэ, бастакы бултарым. Үөрүү-көтүү буолан. Орду уһуллан уһуллан дьэ кэлэ бара оскуола сылдьан туһахтаан ииннээтэ дэҥҥэ убайдарбын батыһан мин саам суох буолан хата хаалыныаххын оҕурдук. Инньэ гынан дьэ оскуоланы бүтэрэн армияҕа баран үс сыл сулууспалаан кэлэн оттон биир эмиэ икки сыл холкуоска бүтэрээт да биир сыл үлэлээбитим, икки сыл кэлээт да биир сыл үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын дьэ үөрэнэммин художественнай училищеҕа бараммын үөрэнэн бүтэрэн эһэттэ сыллаахха онтон куоракка 5 сыл эмиэ үлэлээбитим. Ол бу тэрилтэлэргэ онтон дьэ бу манна дьиҥнээх бу кэргэним дойдутугар ыал буолан манна көһөн кэлбиппит. Дьэ бу манна кэлбитим кырдьык эбэлэр дьэ ууттаан боотурулар болоро күөннэрбиттэр. Хас сыллаахха кэллим диэтиҥ этэ? Хас сыллаахха кэллим диэтиҥ этэ? 75 сыллаахха. 75 Туох төһүттээх уус о кэнниттэн Оһааныма Хабаровскайга заочнайга үөрэнэр этим. Оттукпун буоллаҕына бу манна распутица уу буолан хөмүлэт да капа буолаата. Пор көлө ууга барбыт. Онон үөрэххэ барбакка хаайтара аалбытым манна. Хас да сыл оннук буолбута. Аны туохтарбар сессияларбар барбатаҕым. Онтон хас да сыл буолан бараммын ээ тохтуохха дьиэ-уот туттуохха диэн бу дьиэ-уот туттаммын манна олохсуйбутум. Дьэ бу манна кэллэҕим утаа ити этээстээххэ олорбуппут. Онно бастакы оҕобут Туйаара куоракка төрөөн кэлбитэ. Оттон манна кэлиибитигэр дьэ балаҕан ыйыгар 76 сыллаахха маамабыт, ийэбит балыыһа киирээри дьэ балаҕан ыйын 22 балаҕан ыйын 22 киэһэтигэр аһа Ааттаах тыал-куус бөҕө буһук буолла эптэ. Ону мин ол да буоллар эбээҕэ киирдим. Киирэммин тэ ол сылдьа-сылдьан олох лаппа хараҥарыыта ыппытым кустар уста сылдьаллар этэ ону ыппыппар икки моонньоон хаалбыта ону сиэрдийэ баар этэ быһыыта хата ол сиэрдийэни ылаттаан таххыбытым ону ийэбит балыыһа киирээри сылдьан үргээн эттээн астаан балыыһа киирэн били Алешабыт төрөөбүтэ. Онон Алешам арааһа байанайдаах киһи буолсу диэн диэммин үөрэ анаатым испэ. Вот көннөрү тахыбатах буоллаҕым оҕурдук. Ити онтон дьэ кэлин манна туохтуур этибит этээстээх олорбуппут киһи. Онно Киргилэп Киэсэ истиэнэ маҥа кини оттоку подъездка мин бастакы подъездка икки этээскэ олорор этим. Онтон чэ Киэсэлиин бодоруһаммыт иҥиннээммит да Киэсэ киһи биллэр буолла манна. Бу Мөрөөйгө киирэн кустуур идэлэммиппит. Ол киирэммит арааһынай буолааччы чэ. Сороҕор табыллан ытаҕын, сороҕор көннөрү да аҥаардаахтах кыаххын Ол Киэсэ биһиги тапсан бултааччыбыт. Тоҕо диэтэххэ, кини хаҥас өттүнэн ытар этэ бурдук, мин уҥа өттүнэн ытабын. Онон кини баттыар олорбот. Онон манан да кэлбитим, манан да кэлбитим үһү ытан. Таайа олоробут. Оннук эбит. Ону бэйэтэ да инньэ диэччи биһи тахсан олоробут диэччи. Арай биирдэ киэһэ эрдэ киирдибит киэһэ. Уу төмөрөөдүкүттэн бу эбэбит буоллаҕа дии. Үс өттүө тумсах дьаллараны кыйааран иһэр. Эһиги хоруу төдүөр олорор буоллах. А биһи хоруу төдүөр уҥуорга өттүгэр. Дьэ онно кинилэр утары маннык утары олорор. Дьэ кыйааран кэллилэр. Түргэттэрэ диибин диэн тохтооботулар биһи өссө мочууппутун түһэрэ да иликпит быһыылаах. Ол дьэ киэсэ хаһаабыт ыллыбыт даҕаны иккилии уостаах аахалаахпыт Тиҥилгэттибит. Ада үсүм сааһы уллардыбыт. Бу дьолу ырылаан эттэ. Дьонтон ыла киэсэ биһиги ааппытын билбэт буолу кэлбити барбыты барыты ыталар. Ордук инньэ гынан бултуйааччыбыт. Оннук баҕа Оттон дьэ биирдэ хаас дьикти хаас буолла. Нуһараҥ баҕайы хаардыыр, хаар бөҕө түһэ турар, аны ууллара турар. Арай дьаҕары диэкиттэн да, хоҥкуй диэкиттэн да биир тыраахтыр кэлэн ааста бу от тиэйэн. Биһи сарсыарда көннөрүлээтибит да хайаатыбыт да көннөрү таххан истибит. Арай тыраахтыр буолуор биир күлгэри сытар. Манна хамсыыр. Ээ бу уотаныаһытан баран ону соһуллан иһэн ити түһээхтээбит диэн буолла. Дьэ онтон туран сотору буолан хаарга көрдүк уҥа диэки туох эрэ хараара да хана эмиэ күлгэри сытар быһыылаах тахан көрбүппүт күлгэри буолаалла. Ээ онтон баран истэхпитинэ эмиэ күлгэрилэр хаарга сыталлар. Хайа бу тугуй диэн буолла. Оттон буола хаар түһэ турар этэ ол түүн. Ол хаары кытта түспүт. А бу хантан да аллараттан да таххыбыт суоһуох. Суолтан туораан да таххыһуох. Ол хаар да бу кыраһалаах бу хаар түспүтэ биллэ этэр. Оны дьиктиргээбиппит. Хаарынан күлгэринэн хаардаабыт ол түүн. Ол аата үчүгэйдик кэрийэн көрөр киһи сир дойдуйда барыта өмүрөйүҥ үрдэ барыта күлгэри буолан хаал буолуон эрэ. Кэрийэн көрөр киһи. Күлгэри буолбут этэ. Онтон кэлэн истэхпитинэ бу таас диэки эти локобулун диэки кэлбиппит эмэһитэрэ. Ону күлгэринэн хардаабыт диэн быһаарбыппыт биһиги. Ити дьыл төһөтөй? Дьыл төһөтөй ити? Ити ыам ыйа. Ыам ыйын хаһыс күнэ буолуой? Ыам ыйын чэ бастакы дэкээдэтэ тутулахты быһыылаах. Оннук буолаабыта. Ол дьикти эбит ыраахтан кэлбит күлгэрилэр булда буолуохтара эбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги диэки хаардаах буоллаҕа дии. Иһит тоҥ буола хайдах иннэтаххан Оннук тахаалыахтара да. буолла. Кини ол былыттан түспүт. Ыраах иттэн Ирбит оҕут ситтэн кэлиэһэ бөбүт хайда-хайда уулаах хаардаах иттэн. Онон ол хиттэн тахкыы ханна да остон соһуллуу иһин буолбатах, түс-тах хаары былыты кытта кэлэн түспүттэр. Ата этээччилэр де циклон эрийэн тааран үһэ онтон туох баара түһэр Туох баара түһэр туох баара түһэр Ити бэчээккэ да бар араас. Оннооҕор көмүс манньатынан кытта андаабыт диэн баар буолааччы. Манньа такта диэн ааттыыр. Акаларга буоллаҕына Туох диэн баар буолааччы урут даҕаны мундуннан мунду ардах түспүт диэн. Во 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 во. Мундута да баҕайда мунду мунду буолаабыт. Чалбаайын барыта. Оннукка түһэн турар. Оннук эбит. Онно иһиэнэ буоллааны дьэ дьикти кыыл буолар мунду Күлгэрэ. Айылҕа дьиктилэрэ. Ити киһи өйдөөх хаала һулуйса ити. Дьэ уонна киэсэм кэлин Дьиэ ылан көһөн хаалбыт ити туохха идеалистаа дьиэлэригэр онтон бигэ кусааҕа буолбуппут онтон соҕотох булумньу араа һин орто сылдьыбыппыт Дьоргуй Афанасьевичтаайын кытта кыттыһан дьоргуйдуу сылдьар буолбутум. Оннук буолта кэлин. Ону киирэн уһуннук бултаабыппыт. Уонна бу диэки көһөн кэлтиҥ иҥин буолуо эн даҕаны. Бу диэки көһөн кэлиһэн сиэттиҥ иҥин буолбуккут буолуохтаах. Э, ол хаана аха, оттон этээстээххэ да олорон, манна да олорон аха. Иннэ тоҥоттон угас олорор Мантан аха бу туста сетти буола онон бииргэ сылдьар буолбута. Оннук. Ити дьоргуйдуун иһин биһи ытан тэҥҥэтээччибит, биһи ботуруону аһаана харыстаабат этибит. Көрдүбүт да ытан. Дьэ, биир случай буолла эмиэ. Дьэ. Туох Анатолий Николаевич уонна Хэмиэрэ Бүөтүр кинилэр бииргэ олорон ынараа улахан эбэҕэ ойоҕоско олордулар Линиянный диэки биһиги тоҕолоро сирбити олордубут ара уолаттар ытан буотыгын эттилэр хас куһу түһэрдилэр уолу иккини да үһү да түһэрдилэр Уонна Анатолий Николаевич туохтуур хаҥарбаха хаалыыр не бырааттар хайдах ыталларый ээ диэтэ ордо олордубут онтон түөрт алта да хас чакка тирэлээн иһэ биһиэхэ дьылга биһиэхэ дьэ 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 ээ биһи ыллыбыт тэми курбаһыннары ыытан Леня гынааппыты кытта Үс чакаакыны түһэрдибит дуо? Иккитэ дурда иннигэр ыннарытах түстэ, биир биир чакаакыбыт дурда иһигэр түстэ. Онно биһи иэскэ хаалыахпыт. Хайа убайда хайдах ыталларый диэн буолла. Ордук моменнар бааллар этэ. Уонна биирдэ тоҕо дьылгыйдыын олорон Икки халба кэллэ үһэннэ. Ону ыттыбыт. Атыыр халбабыт таптаран дьаҕара аартыын диэки баран түстэ. Эрдэ. Эй, тугун олоруохпутуй, баран көрдөөн кэлиэххэ. Баран ылан кэлиэххэ диэн буолла. Дьэ ол тиийэн айаннаан, мин улахаҥын аптамааттаахпын. Аптамаат атыыласпытым. Ол тиийэн-тиийэн Арай көрдүһүрүттэххэ хонуу уута баар. Хонуу уута оттоо иннэ. Ол киччэккэй баҕайы ыраас. Һуу доорой тоҕойдо ол уу от быыһыла быыһыттан да суох биир хаас айан турбат дуо бурдук хаптына-хаптына оо дьөргүйэр бэрдэ түргэн туттуулаах иккитэ саайда оттон автомат автоматы диэтэ аты миин итиибит быһыыта ону Бастакы тыла сыйаас, иккис тыла дьэ түһэрдим. Оттон Дьөрбөйөм оччо иккити ыспыт дии. Аа, бастакы иккити онтон хоройон олорбуту төҥнөрү таһаатыта дьөргү үспэйдэ. Ордук. Онон оттон буоллаҕына арай халбабыт буоллаҕына, ойдон халбабыты көрдүөххэ диэн буолла. Халбабыты көрдү баран ыраас ууттан туран дьаҕары диэки киирэн талыыры турда дьэ. Бүттэ. Ону хата биһи үөрүү буо. Хата бэйэтин да хаас бэлэхтээтэ диэн буолар. Халбанныгар хааһы Халбанны хаас. Туох хааһый? Туох хаас Отто хаас үрүҥ эмэһэ туохтук. Ол хойбул кэлэн тиһэн ол аҥарын өлөттөрөн маһыйдар. Манна ытылыыллар быһыылаах хааны эрдэ хаас кэлбити. Оччолорго хаас аҕыйах буолааччы биһиги дойдуга. Аҕыйах, аҕыйах. Онон үрдээх урахтаах онуннаах булт буолбут. Билиҥҥи курдук хаас элбэҕэ суох этэ. Уонна Дьөргө биһиги туохтаабыппыт биирдэ ыам ыйын сүүрбэ сэттис күнүгэр андыларын турардаахпыт. Икки икки анды кэлэн түстүм отчук түһэрэ ыттахпытына. Ону хаптаттыбыт, түһэрэн бүтээппити кытта. Она ыам ыйын сүүрбэһэттисинэ анды өлөрөн турабыт. Мэлэйи бөҕө тутта. Улахан андылар, оччоҕо улахан андылар. Улахан ол андылар этэ. Дьонтон анды диэбиккэ дылы дьэ эмиэ дьөргүйдүүн олоробут. Уонна бэтэрээ көлүйэҕэ ити Анатолий Николаевич мин кыра уолум Коликка уонна Уйбанов Оппуонньа быраатынаан Андрейдыын киирэн олороллор. Икки тус-туһунан дурдаҕа. Тус-туһунаннар этэ. Туолук мин уолбун кытта мин Дьөргүйдүүн күөл кытыыта ырбыы баара. Онно олорбуппут. Тус-туһунан бары эһиги күөл кыттыгаскыт Туолук Туолуктаах биһиги биир буоллахпыт. Аттан араҥалар били туһунан эрдэ киирбиттэр хаайбыт туһунанна. Дара түүн ол олордохпута туох биһиги тугу да ыппаппыт хаараама. Көннөрү ола. Оо түүн икки хаҥана дуу, балтара хаҥана эбитэ дуу. Арай дьоннорбут саалары тыаһаан киирэн хабыс хараҥа. Борук-борук туох да көстүбэт. Ыталлар, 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 туох да баара биллибэт, биһэҕэ да туох да кэлбэт. Төө. Тыастара чааһаҥаарын курдук ыттылар. Аньака дии да. Ол тухары эйиэхэ туох да биллибэт. Ол тухары эйиэхэ туох да биллибэт. Дьону дьиктиргиигит эһиги туох ааттаҕыталлар? Тура-тура көрөбүт. Бу хайдах хайдах онно хараҥа аһаа уота күлүмнүүр онон ыт били төрдүөн ытаһыталлар эбит. Онно. Дьэ. О, олордохпутуна, дьөргө биһиги олордохпутуна тас бокуунаата. Тос бокуунан кэлэмээн күөл кытыыта тэйиччи соҕус ырбыы баара. Дьонно кэлэннэ хараҥаҕа туохтара баламахтаһа түстүлэр. Ээ, ол саҕана хаҥас илим ыалдьан, бүгүнү ыалдьан хааны улаханнык көтөхпөт этим. Дьэ ол да буоллар Биһиги дьэ кыҥаан-кыҥаан бараммыт, кыҥаатыбыт быһыылаах, дьэ дьоно тарда аастыбыт. Дьэ онтон туран тоҕо көрбүппүт дьэ хап-хара түүлээхтэр кыра муоран дылар эбит. Хап-хара түүлээхтэр эмиэ Кэлэ-кэлэ эргий да эргий. Биһи ону ыт да ыт. Мин хорай илиим ыалдьар буолан умсара тардан кээһэбин быһыылаах ол гынан һин туохтаатыбыт уончаны өлөрдүбүт хааллардыбыт быһыылаах. Дьэ оттон эргиэн-эргиэмэн дьэһэллээтэ. Эмиэ биһи чаас аҥаара курдук хаайдыбыт. Ону буллаҕына били туохтаатыбыт да Дьэ көрүөххэ диэн буолла, үһүспүттэригэр. Дьөргү баран ол һыйдан киһи баран туохтаата, көрбүтэ тыһан тыйын хаалбыт били бастакы тыыбыт. О муоран дыта ол туохтуур эбит, тыһан дытын там барбат эбит мээнэ. Чычаас. Уонна биир анды мууска түһэ сытар быһыылаах. Дьэ ол дытан дьэ көрүлээтибит. Онтон дьэ Сарсыарда таккыы буолла дьэ. Эһиги хас андыланныгыт Биһи уонча быһыылаата. Ынарааҥылар бу бэтэрээ көлүөлэр эмэ аахтымыттар дьэ кыттыспыттар бары бултары уопсай бултаатахтар. Барыта уопсай эргииргэ. Эниэни мээнэ диэн буолбакка. Инньэ гына эмиэ сүүрбэччэни өлөрбүттэр. Баһаам буолбатах да. Өйдөөх. Чүүкүр анды. Инньэ гынан ааҕаммыт, аахтаммыт биэстии-алталыы мин Коликабынан уонча андылаахпын. Дива. Туолуктаах да биэс алтадан андылы үллэстибиттэр Андрейынан, иннэ бары. Ордук ол андыга күннээн ыппыппыт ол. Дьонну эбит. Ону буоллаҕына Дэлбэҕэ нотуччанты. хас хас истэр бу, тоҕо күнүөр истэр. Данила Бүөтүр дьиэтигэр ыппыт манна. Олабыт Ити туоаттааҕы талларый диэн ааҕа сыппыт. Ол бастакы чаас аҥаардаах ытыыны аахпыта алтыа чөһүдү. Оттон биһиэнэ эмиэ. Оттон туран Хоҥкуйга Молооров Ньукулай олорор. Олороллор оччоҕо. Дьоо Бэлэмнэнэн буола олорор туох да тиийбэти. Арай биир анды тиийбит үһү туох да. Ордо. Ону да уонна хомунну татахан бараабытым дьэ кэпсиир эт. Кыһыылаах буоллаада. Кыһыылаах Ытыыга туох да кэлбэтэ. Дьон өһөҕөн турар. Ол туоҕа дьэ тыһыларын халлаттараллар эбит. Ол иһин ити баран халбаттар эбит. Онно. Сүрдээх бириэдэннэй көтөрдөр эбит. Атаакадан да барбата. Эми. Дьэ үчүгэй этэ ол. Үчүгэй булт буолбут. Уурдук табыллан бултаан турардаахпыт. Ол Коликка сэттискэ үөрэнэ сылдьан. Ол аата 12 8 туох сыллааҕа бүттэ. Алта 16 сыллааҕын курдук. 14 буолар бу Куликка сэттискэ үөрэнэргэ. Хэп ити 2 16 сыллар курдук буолар эбит. Хэп хитииттик Дьэ уонна ол Мэрээйэбэ хотуҥҥа күнүс да киириллээччи, киэһэ толоруллааччы, Мөрөөйөбө хотун биһиги аһаппыта элбэх балыктыыр этибит, илимниир этибит онно. Ээ уонна дьэ ону ону буоллаҕына дьэ илимнии сылдьаммын эмиэ хаабын илдьэ киирдэҕим дии. Ону Киирдим. Антылар сылдьаллар, эмиэ муора антылара. Дьэ мэһэриилэһэн Хаһый? Хас устай диэн? Аа? Хас андый диэн? Биэстэр. Аа. Ол эмэ киирэммин дьэ ытыалаан тиҥийэммин бастакы тыыба эмиэ тыһытын хаалларбыппын быһыылаах. Биир тыһылаахтар түөрт атыыр этэ. Онтон хойуолаан-хойуолаан чэ отыыга сылдьаммын ытыалаан 13 ытан барыларын охторбутум. Оҕордум. Онно илимнэ иһитэ онно бултуйан тахан турардаах. Оннук эбит. Бойум булт буолла. Аа, үчүгэй. Аны балыгы. Аа, аны балыгыҥ баар. Дьэ балык диэбиккэ дылы Мөрөөйүгэ били угуттуурун саҕана хоҥкуйраах сибээстээх буолла тыалыччыманы кытта. Сибээс бөҕө. Аны Мөрөөйү буоллаҕына күөнэхтээх эбит оһоҕуна. Ээ. Арай күһүн да Уйгура бох сэтиэтин Уйгура Хонооһойдуун Уйбаанабыт диэн этикин диэн. Ону кытта Мөрөөйүгэ куйуурдуу киирдибит. Хаас. Дьэ киирэммит алларан-алларан арай дьэ куйуурдаан мунду баһан таһаарабыт. Өйдөөн көрбүппүт да, мунду уотах күөнэ эбит үксэ. Ону кыра куулунан икки куулу баһан, биирдии кууллаах тахан кэллибит кыра куулунан. Күөнэҕин ити мундуттан хайдах уратылаах итини элбэх киһи билэр. Күөнэх төбөтө кыра буолар, көхсө хараҥатыы буолар, уонна иһэ буолар төрүт эйгэҕэр бүтүннүү искэх буолар. Уонна буһарыгар иһэн тугах наһаа мунду курдук уһуннук буспат. Иншаас борулуһуйаттаххар быһыылаах. Биһи эбэбит өкүлүн баар этэ ол да үөрэн бу астаан мииннээн иһэр буолар. Ити мөрө өйү хастаахха тутар этэ хобото хоболаах Хэттэлээ аҕыстаах онтон туку тупааччыта бу. Хоордук дьэ хоордук. Онон Мөрөөйө хотун биһигини аһаппыта элбэх. Мууһугар тиийэ ылан иһэбит биһи Мөрөөйүттэн. Күн бүгүнүгэр дуу мууһун иһэ олоробут. Уонна эбэ хайдаан отун оттуубут. Оппоҕо. Сүүстүү туоннаҕа тиийэ отуохтааһа дьууппут. Оннук этэ. Никифоров Байбал управляющай этэ. Так, Степанов Ыстапаан Баһылаайыс биир ааттаах доҕорун кыттыгас булчутум ол туох звеноту тэрийэн онно оттообуппут. Эттэ буола. Ол дьыл охсоммут оттооммут да тиэхиньикэ сылдьара аҕыйах буолааччы. Уу буолла бүтүн. Ол гынан сүүсчэ туоннаны ылбыттара уонна Онно астааппах астыммах этэ. Баһайылыга оттоон ааһар этибит. 13 отыллар этибит. Аны туран эбэр оҕон киирэн охсор этибит. Ордук. Ону буоллаҕына дьэ биһи сэттэ буола сылдьыбыт. Молооров Өлөксөй, Уйгуров Хонооһой, Ыстапанов Ыстапаан, Уйбунов ким Бырылгы Быралгы. Һэргэйэ. Һэргэйэ. Аа, Ыстапаанап буоллаҕа. Ыстапаанап Һэргэй уонна ким Бииктэр Ньолох Ньукулай уола. Бииктэр уонна Испирдиэнэп Бииктэр. Уонна мин буолан оттуур охсор этибит. Э, Бобо Паһылай баар этэ уонна быһыыла. Дьэ, дьэ гынан Чүөчэлэр субуотунньуктууллар, биһи охсуутуур эрэ сылдьар буоллахпыт. Байбал Афанасьевич этэр, бу чүөчэлэр кыайа сиппэппит дииллэр. Хэттэн бэлиит охсубутун сиппэккит диэн мөҕөттүүр. Ол да сирдээн үлэлээппит. Ону Байбал Афанасьевич Степанович Степанович сирдээн хайҕаабыта Дьиҥнээх хомуньуустуу үлэлээтин дьэ. Биһи хоҥкуйунан иһин оттоон иһэр буоллахпыт. Хоҥкуйунан, мөрөөйүнэн бу чугас сири барытын ол биһи илиинэн дайбыы сылдьыбыт. Ону буоллаҕына, эй, онно Уйба Байбал Дьуонабыс Билээн маҥаас киһитэ төрүкү. Ол киһи ким эрэ чүөчэлиин Арайкомтан таххан бэрэбиэркэлии сылдьаллар оччолору. Окей, хоҥкуйатаҕын охсуһуттахпытына тиийэн кэллилэр. Арай Биһи үлэлээн чайдаах инньэ арай Байба дьоно спии хотуур ылла даҕаны ампаар тулата маны хойуу баҕайы туох кылгас баайбы маны оппа ону оҕуста уурдук Ол ону урдук ханааты ходуйан таһаарда Онтон эттэ Ыстапааны тойон буолла Ыстапааны Ыстапаан Балаевич манна эмиэ оттуохха наада диэтэ. Ону биһиги барбыттарын кэннэ Ыстапааны күлэбит. Ыстапаан, итини эмиэ оҕус. Маны барыта охсуохха наада этэ. Күстүү буолуо. Араана анекдоттар баар буолааччылар. Онон Тимир эбэҕиттэ күһүҥҥү да өттүгэр кус киирээччи буолту урукку кэмнэргэ дьэ. Оом боо моонньоом боо. Эмиэ киирэн кэтэһээччи битти. Кэтэһэн, бултаан алтаан, сиирбитин өлөрөн тахааччыбыт. Оннук этэ. Хэтиттик дьааны туран хара тыаны туһуна кэпсиир буоллахха тоҕо учуутал киһи өрөбүлгэ эрэ сылдьаҕын. Бастаан манна бодоруһан бултаабыт киһим Ньукулаев Уйбаан Дьөгүөрэбис. Ити Испиирэ аҕата. Ол эрбэрдинэ сылдьан киниэхэ уһуллан сири көрөн иһэн туо бастаан туостуур дьэкинэ сылдьар этибит. Уонна үчүгэй көлүнэн балаҕанаана эргийэн кэлээччибит. Куобахха туһахтыыбыт уонна кини саһылга чаахаан иитээччи, сороҕор андаатардааччы туостуурдарга уонна киискэ хаар буол түбэн чаахаан иитээччи. Дьэ, мин бастакы кииспин ол онно көрбүтүм. Ол биир көҥдөттөн хаар буолтан иккитэ иккитэ икки киһи ылан турардаахпыт. Биирэ кубалаах улахан баҕайы, биирэ хара кыра баҕайы. Оҕордук оннук оннук бултаан үөрэммиппит. Мин онтон ыла киистири онно үөрэммитим. Дойдутугар Далыйга аһаана киис диэн убах буолааччы. Ара Турутуойга биир оҕонньор биир киһи өлөрбүт диэн Долгоевтар аҕалара диэн сэһэн баар буолааччы. Оннук эрэ сэһэн эрэ Саарба дииллэр оччоҕо даах үрдүгэтэллэр. Саарбаны өлөрбүт диэн буолар. Отуаттах иэдээнэх кыылы булуу күндүтү хаҥарааччылар. Ол саһыл даҕайах буолааччы. Саһылы өлөрбүт киһи эмиэ уракка кыттаах буолааччы. Эттэ. Ордукка оттон Уйбаан Дьөгүөрүстэн биһиги бииргэ тохтоо сылдьыбыппыт бодоруһан кустаан да сылдьыбыппыт. Арай ол Уйбаанныы сылдьан ньимэ үрэҕэр арай биир күһүн күһүн буоллаҕа дии күһүн аа дьэ оттоон иһин бараммыт тиийбит кус боҕо сөптө көҕөн боҕо иһин боҕо кэлэр арай ботуруоммут аҕайах биирдии батаран таастаах ботуруоннаах сылдьыбыт буолар онно дьэ Куһа эргийэн барар, кэлэр, барар, кэлэр ити өтөх биһи өтөхпүт аннынан элгээннэр бааллар. Ол онно түһэллэр. Уонна ото устатын тухары түһэрдэхтэрэ. Куһа элбэҕэ бэрдибит быһыылаах. Ону Уйбааны эттим. Хайдан маннык кустаах билэр эрээрин эппэххин ото ботуруон иһин аҕалыныаха баары. Ээ мухаттан билиэхпин маннык эрэ буолуо диэбэтэҕим диэн. Этэргэ дылы биирдэ үһүгүһэр кустаах албиппит онно. Мураты бөдөҥ. Ол үчүгэй этэ ол. Эттэ. Уонна ханнык түгэннэри кэпсиэххэ диэни күһүн Ыстапаанов Ыстапаанныын дьэ элбэхтик бултаабыт киһибин ити. Балыкка даҕаны Хаама ардах түстэ даҕаны дьэ мотоцикл үрдүгэр түһэммит биһи бу өттүүккэ киирэрэ аабы үөрэх кэмҥэ мотоцикл аанньа дьуоп ол үтүүтэ анньыыта киһи сиһин сиэбитэ быһыыта баакы хаас баакыйга кустааччыбыт Даҕаара Баһылай Иванович кини мен буолан кыттыһан бас ол иннинэ бастаан ити кимнээх Куобар Хоноохойдоох Уйбаан Алексеевич Уйбануоптаев Гвенийдээх оҕолоро эһин бултууллар этэ. Ол кэнниттэн дьэ ол биһиги булбуппут. Онно олорон андыны өлөрөр этибит. Анды түһэрдэ. Куруук куруук да буотар биирдэ биирдэ түбэспиппит. Алтан андыны өлөрдүбүт этэ дуу. Уурдук. Уонна кус, үөл кус барыта бөдөҥ иин буолар. Бөдөҥ үөл кус. Билигин да оннук түһэр. Биһи үс эрэ күн баран кэлээччибит. Субуотаҕа уонна пятница киһи барабыт үс икки хонон кэлэрбит. Понедельникка үлэҕэр баар буолаат. Онно дьэ сүүрбэччэлии отуччулуу кустаах уонна хаастаах эмиэ кэлээччибит да дьэ курдук хаастаах кэлээччибит. Ыстапаан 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 бииргэ олордохпутуна Баакы күөлүгэ айанныыр олорбуппут. Дьэ Уҥуор. ырбыы аһаҕана ырбыылаан эрэ турар кэлэн. О, чара биирдэ халлааммыт үрдү туора хайа ыстанна хаҥаран хаһыытаан. Көрө түспүппүт биир улахан хаасты бурдук эргийэ сылдьа маччыктары көрөн ырбыыны сөбүлээбит тутуо. Ыстабааны хаһыытаата эмиэ кини курдук. О, оттон Тэбэйэргиэн ааһыытыгар ытыахпыт иһин түспэт этибит. Бурдук иннибитинэн кэлэмэ кэннибитигэр барда, онтон бурда ааһан истэ. Тэбиһии кили уостаах аалаахпыт ити иитэбиттэ. Онон түөттэ таҥ хааллыбыт. Дьэ, туор тыас тыаһыыр курдук хааспыт киирэн бурдук барда дии санаатыбыт. О, дьэ, эбэ ортотугар тиийдэ даҕаны эмискэ биһи төбөбүтүн баттахпытын үргэн олоробут. Хайдах өлбөтүбүт диэн. Ходьох гына түстэ манна. О, дьэ уонна олох сиргэ э мууска кэлэн пыс гына түстэ. Оо, сөбө хайдах ылар баҕайыбытый дии санаатым. Онтугу санаабыппыт били ырбыы, ырбыы, ырбыылаабыт эрэ буоллаҕына мууһа бөҕө бо. Ону тыынынан киирэн соһон, тыыны соһон тиийэн ылан тахыбыт. Ааттаах оҕото хоҥор хааһа этэ. Нөччөҕө хаас эмиэ хуох каме. Аха, хуох буолбут. Онон үрдээх буол. Оҕобутук. Тэ уонна ол олороло биһи биһиги олорбаппыт ээ туохха ити тиэтэл алааһынан иһин онно ити ким Мөрө иһирийэ тиийэ барааччыбыт. Били иһирги бэтэрээттигэ. Ол баран сылдьан баран кэлээччибит. Арай биирдэ ол ханна тиийэн баран тиэтэл алааһыттан да таххан арай үрэххэ киирэмэн таххан истэхпинэ толоон диэкиттэн о тыйка хаас Бу уйу быһа киирэн эрэллэр хаала иһитинэ маны. Бу бастаан ыттым биир хаас дьааллары курулаата, иккиһин ыттым биир хаас мен көрдөхпүнэ атаҕа айаннаан малыс гынна быһыы. Онтон үөһэ таххан баран бу эргийэ түһэн баран бараабыта кэлиэ да кэтэстим. Ол хааһым тиһигэ түһэн мээсэ тыыннаах олорор этэ, ону ытан ыллым быһыылаах. Оҕорду. Иккиэннэрин түһэрэ Аа иккиэнэ оттон дьэ нөҥүө күнүгэр таҥас доҕорун кэтээн ханна да барбат диэн куолулаатыбыт биһи бары. Инньэ гынан мөрө иһириэ тиийдибит Ыстапаан биһикки. Ити хаамыы диэбэххин дуу ба. Ол тиийэммит дэ туохтаатыбыт. Мэлэһи үрэх тардыытыгар олордубут. Ол киэһэ күн саарҕата, күн кыыһа киириитэ үрэх диэкиттэн дьэ биир көтөр айаннаан иһэр. Биһи көтөхпүт аҥар курдук. Ол гынан биир атаабан туорааллары тээһээн иһэр. Ыстапаан биһикки дьэ бэлэмнэннибит, кэлбиппит хаас буола аҕала. Дьэ ону үттү ууралааммыт эмиэ түһэрдибит. Тыыннаах олорон эмэ Ыстапаас халҕаабыта быыта. Оттубука били атаҕа тостубут хааспыта сылдьар. Оттукпутун дьон ситэн үөрэн-көтөн ылан кэлбиппит аһастыырга оҥордум. Тэһин онон дэҥҥэ бултуйааччыбыт. Уонна Баакыйга олорон үс хара кыталык сиэн баара дуо? Хара кыталык дьэ ары кинигэ баар. Киһи билэр арай хара кыталык диэн кинигэ баар, ол аата баара буллуо. Баара буолан. Биир улахан баҕайы, оттон арыы кыра, биир кыра. Элиэтэ маннык кэллилэр. Кэлиэтээн дьэ хапсынан, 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 хапсынан Бурдук бу Боотулуу диэки кэллилэр быһыылаах хайа үрэххэ баттара да үһү үөҕүнэн дьааһа турбут ону көрөн турбут хара кыталык ол сырдык буоллааха сарсыарданан ону маҥан кыталыктар буотахтар туох көтөрдөрүн ону Хара кытылыктар буолаахтар. Тойон көтөрдөр дии тыҥырахтаах көтөрдөр буотахтар этэ. Да биллэр бу тыҥырахтаах көтөр ыккарда. Ону кыталык ыккарда тытыраах. Оннук улуу улуу көтөрдөрү көрөн турабыт. Онну эбит. Олох хап-харалар ду ханан эрэ маҥаннаахтар да. Ээ, уох маҥан көстүбэ курдук. Бары хараҥаран хоҥор буола көстө. Хоҥордуҥ хара буолан көстөллөр. Үһү, биир улахан буолай. Анны эбит аны. Отто. Оттон оҕолоро быһыылаахтык кыра этэ. Дьикти эбит. Оннук көрө Тэҥ оҕус буолбаттар эбит. Аа, бары бары тэҥ буолбатахтар этэ. Туох өтөрдөрүн ото биһи хара кытылыктар буоллахтара дии санаабыппыт. Уонна туох дии. Ол да дьиктини көрөн турабыт. Оннук эбит. Сөп дьэ уонна та киһи кэпсиирэ туох баара То ойуур туһунан кэпсээнин ити Уйбаан Дьөгүөрүһү кытта сылдьыбыппын кэпсээтим. Оттон мин бэйэм соҕотоҕун сылдьар буолтум. Бу Сүөдэр күөлүнэн, Ньимис үрэҕинэн, уордубу дьаҕарынан иһирдьэнтэн куобах тылааччыбын, кырынаас тылааччыбын, холоҥдо тылааччыбын, дэҥнэтэн куобах туһа киис иҥнээччи оннук түгэннэр эмиэ бааллар. Саһыл эмиэ ылааччыбыт чаахааннаан оҕолтутаһын бултуйааччыбыт уонна ол түүлээхпитин туталлар этэ түүлээх хаччыта кыра баҕайы мөһөөҕүнэн ылааччыбыт тутталлар туталлар этэ туталлар туппаттар даҕаны билигин хараамы туппаттар даҕаны Итиэн кииһиҥ киискэ чаахаан иитэргэр кэлин Туора сарай курдук күн оҥорор буолбут этиҥ. Хайдаҕый итинтэ ылааччыгын да? Харайдаах курдук курдук. Харайдаах, арааһынайдаан бары иитэ сатааччы. Хаар да буолтуйаҕын, көҥдөй да оҥороҕун, харай да тутаҕын. Онно бурдук долбуурдаан иһин хытыры мастаан, оҕор маска кытта иитэҕин. Хытыыры мас төбөтүгэр муҥураат буду хытыыры мас төбөтүгэр иитэллэр дии Аа, бу бу оннуга эмиэ боруобалаан көрдүм. Барытын бары боруобалаан көрөбүн. Оннука түбэһээччи да биирим. Өкөҕөр маска иҥнэр. Таххама иҥнэмаан ыйанаал. Кылаабына кутуйах иэбэт ону. Аа, бу бу. Үчүгэй. Оны иитиитэ судургу дии. Иитиитэ судургу. Уонна хаба иҥ хатаабаккыт, көмө хатаабак, халлаан бэйэтэ Уонна кыраһаламмытын ээ көмнөхтөммүтүн да иһин ону үстэ тэпсэн син эһэр. Оҕоломо мин биирдэ онно иитэ сылдьыбытым эмиэ. Ол куһаҕана диэн туох курдук этэ дии. Били мэҥиэтэ аһаҕас сытар буолла. Таххар өттүттэн үөһэ өттүн диэки. Ол кукаакыйан кээһэр эбит. Ийэҥ ааспыт этим. Ону ону эмиэ туохтугун туос Көҥдөйдү уһуллубута баар буолааччы оннугу онно баайан кэбиһэҕин уонна ол иһи эмэҥиэн Мин буолла таа бас уһураат аһаҕаска кукаакы баҕа та кукаакыҥ дэҥнэ эрэ барытыгар итинниккэ барытыгар ханна баҕарар иҥнэ кукаакы көҥдөйгө дэҥнэ хатана көтөрү диэтээн уонна уоннаттан куска Эн биһикки бастаан кэллээн утаа мин планета ылларбытым Дүндүкүттэн. Тастын уойбукка Анисима Николай Кононович быччаас диэн суоппар этэ. Ол атыылаабыта. Ол планетан ханна батта кэлин? Баар билиэн да турар да. Сүүрэр да? Сүүрүөн сөп. Илин баала тостубута. Ону хыбааркалаатыҥ да оҥосто киһи таах сүүрэр. Ону ман билигин планетаны оҥорботтор хапча хааллардылар дии Хааллардылар. Дьэ, ону оҥостоммут эн биһикки булсаммыт Чурус сирин диэки бардыбыт этэ Бадьааҥҥа барбыппыт. Ме хири билбэт этим. Бадьааҥҥа? Аа, Бадьааҥҥа тиийэ барбыппыт. Бадьааҥҥа тиийэ. Чокураан да эбитэ. Хонон, хонон кэлбиппит. Кураан да эбит, күһүн эбит. Дьэ, онно табыллыах табыллыбыппыт даҕаны, өссө да табыллыахтаах этибит диye. Табыллыахтаах этибит даҕаны. Били, чэ, ити биирдэ ыыстарбыппыт. Ити ити моонньоҕотторго. Бүтэһигэр диye. Баран иһэн этэ ити. Баран иһэн. Эй, кэлэн иһэн. Кэлэн иһэн хабыс хараҥа кэлбиппит. Моонньоҕону ону маны көрөр ардах боо, мин чуоккай өйдүүбүн. Ити Ол кэмҥэ буолбатах этэ. Ээ, наһаа хараҥаҕа кэлбэтэхпит. Наһаа хараҥа, хабыс хараҥа кэлбиппит. Ардахха баттата ыһыаммыт, суолбут хаала ыһан, мин буоллаҕына өтөөкүгэ киирэммин, тыыннан олороммун, ыт да ыт, кус боҕо көннөрү былыт курдук сыдьаллар быһылаах үрдүбэр. Олору били таах үөһэ кынаттарын маҕанайын көстөр курдук кылбаҥныылларын иһин өрө тута-тута ыытты. Кыраабаккын аҕайаабаккын. Онно бис бас гына кэлэн куста түһэл. Онтон баран көрбүтүҥ көрдөххүнэ маннык ылан тутан көрдөххүнэ барбах билэ моонньоҕон күлтэн иҥин бааллар этэ. Онно билээд мүгү бөҕө буолар этиҥ дии. Мүгү бөҕө буолар этиҥ дии. Ан таска таххан туран нако таҕыс дьэ Хуолбу хаалаары гынна. Ээ үргүдьү үргүдьү ноолорун кэтэспиппит быһыылаах. Кэтэһэн түү кэлбиппит ол ардахха баттата. Ардахха баттата сыһаммыт. Оттоҕо өлүүбүтүгэр дьэ били Ол баран иһэммит моонньоҕотторго түөспүт өкүгэ. Балдьааҥҥа тиийэн хонон бултаабыппыт. Балдьааҥ. Балдьааҥҥа киэһэ наһаа кусуга этэ дии. Бу наһаа кусуга этэ. Только улун иҥин өлөрбүппүт. Улун өлөрөн Тугу ээбиллэни хата өлөрдүбүт этэ Ээбиллэни буолла бадьаан бэрэтиттэ өлөрбүппүт. Ээ ону буо-буо. Оттон эн туохтан буоллаҕына үчүгэй тыыппытыҥ чэ түөрдү тухаһы түһэбитиҥ ди били чохоо быһыттаҕа икки күөл буолла. Биирэ бэттэх, биирэ антах. Ол билиитигэр олорон умсаахтар, үһү умсаах. Умсаахтары тылгыгатыы. Түөрдү тухаһы түһэрбиппит. Тэтиитик уонна улахан хыстарыыбыт буолла туохха да ди. Били моонньоҕотторго хас да сүүһүнэн моонньоҕону митиччэ элбэх моонньоҕону үйэбэр көрө иликпин өссө билигин. Дьэ элбэх да моонньоҕон этэ буотта. Болуок курдук устан Болуок курдук устан иһэллэр. Аны туох хамаандалыыра буолла. Маннык эмискэ баҕайы Тимискинэн эмэһэлэри хороос гынан аһыыллар уста-уста. Оо маннык чэ ити аҕыйах уонча мин күндэ диэти усталлар этэ. Оһоотук иһэллэр этэ. Ону мин дьэ үөмэх киирэн бараммыт ыксамар эбитэ. Кып-кыһыл буолбут. Мин буоллаҕына оччо ыксаабаппын, куска ыксааччым боппукка. Хааман киириэххэ дии сатаабытыҥ Хааман киириэххэ диэм да, бу истэхтэринэ били умса кэннэрэ эппитим дии. Сүүрэн киириэххэ, оккотон уонча күн да баһааны үүрэр үбүөтүп буолар. Икки биэс дьон. Онтон көтөн эрдэхтэ тыалыахха диэбитим. Уах уах диэн Ону онтон хаатар туспут өттүгэр кэлэн иһин ыраах буолар киирбэтэх буолла. Маннык хорос гына түһүүлэригэр оо хойуулара да үрдээх этэ. Онно ыытан эрдэхпитинэ били эмэһэлэр хорос гынан биэртэ. Аһыыр кэмнэри оруобуна умсар үкэн. Ону биһиги били по инерции ытыалаан да ытыалаан астатылаан чыыбыспыт по инерции баран Ону били Маннык кутуруктара көстөр кэмигэр буолан хаалта. Ити көтөн эрдэхтэринэн түһэрбэтэйбит элбэҕи. Хааман киириэхэ хаалбыт короче. Онно биэс хаалбыт этэ дии. Уонна араанньы Бары хойугуун буолбуттарын хата тыы ыһытар этэ биһи дьолбутугар. Тах диэн араанньы буолбуттарын эмиттик хитэ өлөрбүппүт. Тэһин барытыларын ылбыппыт эрдэ. Ынан баран Бэккэ бултаан көрбүппүт. Ол тыы онно биһиги мин эппитим курдук Ыппыппыт эбитэ буолла, дьэ баҕар элбэҕи өлөрбүт. Хаатар уонча моонньоҕон буолла. Ол да буоллар отучча нэмэнэн өлөрөн кэлбиппит. Ээ, оннук буолла. Дьэ, муус туруон аҕайын этэ. Оннук. Дьиэ да эмис кустар. Аны барыта бөдөҥ, биир да чөкө буһуох этэ. Ээбиллэтиэ тиийэ дии. Ээбиллэтиэ тиийэ. Уонна халбалар иҥин эрэ бааллар көрөттө. Уонна барыта моонньоҕон. Өссө луос баар курдук этэ да туох. Итиннэ хайдах эрэ онно саныыбын. Рулас да баара буолла. Ол улум баарын өйдүүбүн мин. Биллэ баарын саайын моонньоон барыта оҕурдуот. Өйдүүгэр мээнэ көстүбэт көтөр улахан улун улахан улун этэ оны. Ол үчүгэй эбиэтэ. 15-тин эмэни да. Бөдөҥ баҕай. Онон оннук. Уонна Отаки иһин иһин ылааччылыын да элбэхтик. Э, наһаа элбэх буолбатах. Сылга хороҕор биир, хороҕор икки, уон хороҕор үс хас буолар быһыылаах. Оннук буолааччы. Оттон элбэх ыраттан тахсар. Элбэх ыраттан, бу чугас сиргэ. Бу ол тоҕо киһи кииһимээн ылбаты диир, бу дойдуга кэлэр киис хаамай киитэрэй быыккабайа тиийэн кэлэр. А бу хоту Хото өттүттэн үөһэ мөрөйүө тиийэ бу көтөрдөөҕүнэн төрүтэ быһыттыы сыталлар сөптөөх. Ити ыарыкчаанынан аны бу өттүттэн маҥаастарын сыталлар. Бу өттүттэн далыырдарын сыталлар. Бу өттүттэн эбир аан кэнэ бэйэтэ туһунан суоллаа истэ. Дьэ туһунан сылдьааччылар. Бу бу өттүгэр буоллаҕына эмиэ быһыттыы сыталлар бу булун Оттон биир киһи хака киһитэ кэрэхсиир булда. Улар буолар. Улар. Эрдэҕэс буоллун, улар буоллун, наһаа кэрэхсиир, үөрэр-көтөр булда ити. Хайа да улуу да булчутта, тайахсыттар, сэһиттэр да үөрэллэр. Чэ, ити эн сөпкө эттим. Мин гынан баран, ити гынан бараммын чисто дьиҥнээх бэйэ улары хааннан ытаммын өлөрө иликпин. Бу да, бу да буоллар. Оҕотун иһин туохтаан иһин эрэ ылааччыбын. Уонна Оттон хаанна ытаммын бу дьэ байанан биэрдэ диэн этэр кыаҕым суох. Ону ити бочуттар этээччилэр да улахан бултар сойор гынна хараллартар сойор диэн. Ону мен тайахха улахан кыылга сылдьыбатах эбит. Гынан баран улар түһээччи доҕор. Кэлэ бара өлөрөөччүбүт. Туһахтаан ииннэн хайдаар мин өлөрбөххө халааччыбын. Уонна истибэппин. Иннэ гынаммын Хойутаан иһин олох баттытта көппүт буолан мин олохто хайыһан турар буоллаҕым дии. Мин биирдэ дии туохха түбэспитим оннук икки уларга. Ити Лука Булуҥун ити бэдэрээ хоруу бэдэрээттэн барар суол баар дии. Оны мөрөөйүк кардыар итиннэ анараттан мас мастаан баран куруук мөрөөйүн эргийэн кэлээччи манна. Мас көтөрө түбэһиэн. Онно икки улар хааман уолу туораан иһэллэр. Уу бургуларын аны Кутуруктарын тиэрэ туттубуттар иккиэн. Уксаһы дьырылардар курдук. Итиэннэ баттахтарын дэлби туруорбуттар. Итиэннэ моотургуур уу курдук өссө буола-буола хааман иһэллэр этэ. Ону бэтэрэ күһүн Күһүн. Ити мас хаар түспүтү кэннэ. Ону биирдэрин ыттым. Хатаан кайаны үчүгэйдик өлөрбөккө хааллым доҕо. Мөхсөн бөҕө буолла, ох баар диэн биири ытыах курдук гына истэхпинэ, онтукам көтөн турда. О көтөн турбутун ааҕымы таһатаабакка онтугубун ыттым. Көтөн таххан баран эрэрин. Түннэри та түһэрдим чэ. Онтон билэн ырааҕым көтөн хаалла. Онон дьэ мин ыыстардым. Туохтаан холобура холобура мин туох туохтаатым. Ол ыраазым били уларбар баран ону ыла бардым. Ону мин ылыахтаах эбиппин, ону ытыах эбит. Мин массыынабын алгыы барыахтаах, доҕорун өлөттөрбүт улар ырааппат буолла дьиҥинэ. Ону массыынаба киирэ ааным тыаһым боҕу үөһэ билэн ыратта көрөн олорбут, түспүт эбит, түһэр буолла. Күөлү бара туруой, доҕорун өлөттөрбүт улар. Онньа гынаммын ити хылбах үрдүөр олорорун олорор этэ. Ону Түбээбэ ити маска тиийэн ытыам диэммин кыра аҕыйах 6-7 метр хаатты кэннэ көтөн хаалта олулар. Ону онтон да тиэххэ баары тохтоон ону сиэхэ олоруга диэммин биэринэ таарыбын. Ону уларыҥ да туохты киидирэйдиир эбитэ. Маннык хаамар эбит, маннык уһун оҕус мутукка олорор этэ. О хааман бугута хааман били кинини уйбат буолар сиригэр кэлэр эбит били туох төбөтүн диэки мутук төбөтүн диэки бардаҕына ону ханньас гынар эбит туга лабаата иннигин ааны кытта гына халгыга хаалан хаалар Оннук. ону маннык кынатын маннык кынна да ити көтөр эбит оннук эмиэ бүрүйүмнээх эбит быылаах ордук бара хаалта Чэ уонна мин тэбитээри олорон маннык Мин хаама сөбүлүүр кэмим саас уонна күһүн. Сааһы тоҕо сөбүлүүгүнүй дьэ айылҕа барыта тиллэр кэмэ. Туох баар хамсыы харамай барыта сэргэхсийэр, тиллэр кэмэ. Оттон күһүнү тоҕо тоҕо сэргиэн дьахтааҕын эмэ худуоһунньук буоларым кини кырааската үчүгэйэ нүөл буолар. Оттон күһүн барыта баай хайдах эрэ от-мас тотон хайдах эрэ барыта нүөл кэм буолар уонна ол краскатын сөбүлүүбүн ол иһин бу оҕолору күһүн бу Анатолий Титовичтыын түүкээн киирэн практикаҕа илдьэ сылдьан нэдиэлэ курдук сылдьан тахааччыбыт Ону буоллаҕына мин ити айылҕаны бу сааскы кэми айылҕа сылдьарын быһыытынан оскуолаҕа сылдьаммын походка тахсаха ким да оһоҕо иһин этээччитэ суох. Ол иһин хайдах баҕайыны саха киһитин быһыытынан тугу эрэ киһи оонньоон-көрүлээн таххыахтаах диэммин оһоҕойдуу сатыыр буолтум. Оһойдоммун бу манна хаас туһунан хоһуйар этим. Ол хоһуйбуппун айылҕа тиллиитин, ону бу ааҕан иһитиннэрим. Ону чорбуй олоруом дуо. Аны аҕыйах кэминэн сандал сааспыт кэлиэҕэ, айылҕабыт барахсан тула бары тиллиэҕэ, үөрүү-көтүү буолуоҕа, көтөр-сүүрэр кэлиэҕэ, кыырпах маҥан туллуктар дьиримнэһэ көтүөхтэрэ. Халдьаайыбыт сирэйигэр харалдьыкпыт тахсыаҕа, Кытыаннарын саҕатыгар кыыһар кыһыл хаастардаах хара улар барахсан ханыыларын ыҥыран, кынаттарын саратан, кутуругун тэнитэн, сааскы таптал ырыатын дьиктилээхэй иэйиитин дьүһүйүөҕэ турдаҕа. Хара тураах даҕаны күндү буолан көстүөҕэ, элиэ даҕаны көтөрбүт кэтэһиилээх буолуоҕа, хара тыаҕа кэриигэ чаччыгыныар көтөрбүт үгүс элбэх үөрдэнэн чэчээ айманан кэлиэҕэ, сылгычыай чыычаахпыт умса күөрэс дьэ көтөн ахтан-санаан кэлиэҕэ. Күөллүрүйэ кытыытыгар чөкчөҥөөлүүр көтөрбүт дьоһуннанан олорон күлүктэрин көрүнүө, кырыымпалыыр куоластаах, кырааскалаах тумустаах кытыл кынаттарын кытыытыгар кытыы хара ойуулаах Кытай ыраах сириттэн кыырай халлаан үрдүнэн кыталы көтөр барахсан кырыйа көтөн ааһыаҕа. Сиикилэргэ, маардарга, хонууларга сыһыыга саһарҕабыт тахсыыта туруйалыыр көтөрбүт лоҥкуначчы хаһыытыа, уһун көнө моойдордоох, кэтит күүстээх кынаттардаах, кылбаа маҥан дьүһүннээх, холку наҕыл бэйэлээх кубалыыра көтөрбүт саһарҕаны батыһа айанныаҕа турдаҕа. Оппут-маспыт көҕөрүүтэ чуумпулуура киэһэҕэ, саха Саҥа дьылыгар Ньукуолуннуур күнүгэр, кэрии тыаҕа куулаҕа кээ көтөр барахсан кэхтибэххэ этиэҕэ, онуохаҕа туран дуу, саха киһитэ барахсан саатын саадаан хомунуо, тэһийбэххэ буолуоҕа, тиэргэниттэн тэйиэҕэ, Үһүктээҕин сүгүөҕэ, алаастарга үрэххэ хоно-өрүү барыаҕа, айылҕалыын алтыһыаҕа, халдьаайыга кырдалга ньургуһуммут сэгэрдэр үтэн-анньан үүнүөҕэ, кэриилэргэ тыаларга солко күөҕэ өҥнөрдөөх мутукчабыт тыллыаҕа, дьикти кэрэ сытынан дуоһуйаахтыы тыыныаҕа. Сарсыардааҥҥы саһарҕа сандаарыйан тахсыытын сылайбытын умнаахтаан сылаанньыйа көрсүөҕэ. Орто туруу дойдуга олорорбут үлэлиирбит үчүгэйин өйдүөҕэ, чыккымайын көҕүнэн үрүксээҕэр уктуоҕа, дьону үөрдэ охсоору дьиэтигэр барыаҕа, оһуокайдыыр оһуокай, эһээкэйдиир эһээкэй. Иис! Дьэ оһуобайдаах оһуокай. Ити ханта хаас кэлиитигэр ити айылҕа тиллиитин оһуокайбар ити кыбытар этим ону ити билиһиннэрдим. Билигин оһоҕойдообоппун, уопсайынан оһоҕойдуур миэхэ өһөбө уоҕабын. Ордук хайдах эрэ уонна айылҕаттан бэрдэриитэ суох киһи мээнэ ону-маны айдаарара үөтэтэ суох быһыылаах дии санаабытым. Оһуокай Онон бырахпытым. Ити оһуокай туохтаах буолар оһуокай киһи бэйэтэ оһуокайдаан оһуокайдаан оһуокайдыы диэн үчүгэй буолла. Уонна ититтэн эһиэхэ билиһиннэрэр тугум Оттон оннук Алексей Алексеевич бэйэҥ булчут киһи буолбатаххын, куруук аар тайҕаны ону барыты кэһэн ону бултаах сылдьыбыт киһи буолбатаххын ити ааспыт биэриилэргэ эн үлэҕэ-хамнаскын барытын сырдатан тураҕын, ону истэн, көрөн, билэн олоробут. Онон оттон ол быыһыгар уонна дьиэҥ үлэтэ диэн бэйэҥ үрдээх хаһаайыстыбаннай Айах ыллаахха дылы сүөһү бөҕө этиҥ, онтон ити сааһыран мантан хаалар буолла киһи куруук үөһү көрөөччүбэт уонна оттон билигин да ылкыҥ буоллунай. Онон итирдик үлэлэргэ оттон ыктаран киһи куруук кус бултуу кустуу сылдьыбат буолар. Дьону түһүөн эмиэ наада. Ол гынан ити айылҕаны таптыыр буолаҥҥын итирдик дьону-сэргэни кытта кустаан, бултаан ааспыккын дьоҥҥор-сэргэҕэр сэһэргээбиккэр истэр дьонуҥ аатыттан уонна бэйэбит ааппытыттан итии истиҥ, махтал уонна доруобуйаны баҕарабыт. Өссө түмүккэ этиэм этэ, бу мин кэргэним Розалия Лазаревна мин бултаан кэллэхпинэ сүрдээҕин үөрэр, булпун хаарама биири даҕаны сытыппат, ымыппат, балык буолан сразу ыраастаан, хатырыктаан, буһаран, хаһаанан. барытын дьаһайан иһээччи кус буола үргээн, эттээн барытын дьаһайан туох бу буолла да барыта ити холобур мин мундугу эн туохтаан илимнээччибин уонна туулааччыбын. Мундуну ити мундулаабатаҕым билигин атаҕым ыалдьан уже үһүс сылыга барда. Ол иннинэ мундуну биһиги илимнээн иһин буолунай ылар этибит. Оо, бу эбэ мундута диэн дьоһуннаах, ити хочох мундута диэн дьоһуннаах буолааччылар. Буолааччылар. Олох уонна ол Мүрөөйүбүт барахсан күөнэхтээх этэ. Оҕурдугуна балыгына бэйбэлэр балыктарын элбэхтик аһаабыт олоробут уонна ыалы да аһаппыт дьоннорбут. Дьоннорбутугар бэстээн оҕурдук. Онон ити ол аҕыйахтык бултаабыт, алтаабыт туохпун хаартыскаларга көрүөхтэрэ бардын. Барҕа махтал барыгытыгар. Дьэ тиийдик. Өссө төгүл бары үчүгэй.